Indianapolis ah hin kum 20 hrawng kan um cang i ka khin le Khrihfabu Chin Evangelical Baptist Church timi CEBC Khrihfabu khi ka khin kan nei i senior pastor tu hi ka ṭuan lio a si. Cun atu kan pastor nih a chim bantukin CBC USA zong ah hin Pathian nih rian a hei kan hrawm le caan zeimawzat kha kan hei ṭuan i atu hi cu kai din ngai cang le a zei si zongah Pathian bia tihi i hrawm hi ka thinlung ah hin a um ngai te. Pastor cu nan hei theih bantukin pastor hi crusade tuah lo phun ding ah khin keimah zong nih ka rak ruah cu, keimah zong ka rak ruat le kei hi 80 le kum rung khan pastor ka ṭuan le ti thian ne hrawm i 80 le kum ruk in khan ka ṭuan i khin Matupi te hna zong Bible sianginn ah ka rak um. Cun cun hi kale ah ka hong phan i Bible siang hna ka hong kai chap i cun cun pastor hna ka ṭuan tik 2006 tiang kha crusade tuah phun hi kai tim lo. Hmanhsehlaw 2006 in hin ka thinlung ah chuak ngaimi cu nan phatka cio kha van i tuak law, phatka ah khin Indianapolis zong ah cun kan u kan nau hna kha tampi an hong phan i phanhka kan ti cu zeihmanh kha thei lo deuh kha kan si. Kan nih kha a thei deuh khan ah tuan deuh phanmi kan si caah a thei deuh khan ah kan cang, kan va theih thlu cu si lo nain si kho chungin kan rak i bawmh tikah pastor ṭuan pah, social service ṭuan pah in takhan kan tuah tikah hin ka thinlung a chuakmi cu social service kan i bawmhmi ṭha te i kan vei i Pathian kan thangṭhat mi pinah khin mi tampi cu kar kan hlang ti lo khi teh ti khi a ka hmuhter ngai. Motor an an neih hlan ah khan pumh an fel ngai. Zica kan va lak lengmang hna cu motor an van nei le lak an hau ti lo le biakinn an an thei ti lo ti bantuk phun lam lam dang ah khan an pial lengmang le kha caah khan 2006 ah khan ka thinlung ah a chuak ngaimi cu home crusade kan tuah lai ti. Apartment ah khan home crusade voikhat hnu voikhat kan tuah le voikhat hna cu zarh 30 le zarh riat hrawng peh peh bakin ka chimh hna le Pathian a ṭha. Minung pali nga te an si zongah ka chim, inn khat i an hong chuah zongah ka chim, kan tuah le kha nih khan khi i thar chuahnak chuah cu i tharchuahnak a chuah tikah khan ai hlawk tuk. Tharchuahnak timi te hi na hrin ṭhan hnu zong in tharchuahnak na neih peng kha a biapi taktak. Pastor zong hi kan i tharchuah peng cu si lo mei? Cu bantukin Khrihfa upa zong, nu upa zong, mino upa zong, zumtu dihlak hi zumtu kan si hnu ahcun kan i tharchuah hi a biapi tuk. Revise, revival kan si khi a rak biapi tuk. Kan i revise lo ahcun Satan hi a ṭhawng tuk cu, a thiam tuk cu, a fim tuk cu, a zer tuk cu. Cucaah cun a ping a pang ah khin a kan hruai lengmang. Huamsam teten dah a kan hruai cu. Huamsam teten a kan hruai le vikvak vikvak kan hruai seh law kan theih ko hnga nain huamsam teten khin a ping ah a kan hruai tikah khin kan thei lo cu. Kan theih zong ah khin a poi lo kan ti le a poi lo ti, thlarau lei a poi lo na ti hnu hnu cu huamsam teten na puṭhing sinah khan na kal tinak si. Puṭhing ka timi cu Satan kha puṭhing ka ti tawn la mu, si lo mei? Na puṭhing sinah hin kan kan kal lengmang cu. Kha ca khan van i hlauh a hau. Kan i hlauh kha revise kan i tuah ṭhan lengmang kha biapi le tu bantuk i program zong hi kha bantuk i hlauh na khan nan hman lai. Bawipa nih kan fianter seh kan umpi ko seh. Pathian sinah biatak tein kan i hlauh ṭhan lengmang kha a hau. I hlauh lo ahcun a ka theih ve ko cu na ti chung paoh khi cu huamsam tein na lo tinak si. I hlauh ka hau lo na ti chung paoh cu huamsam tein na tlau tinak si. Na pial deuh, kan pial deuh tinak si. Kha caah khan i hlauh a hauh lengmang nak si. Crusade hna ti bantuk in tuah ṭhan lengmang hauhnak si. Le kan theih ciami khi an kan chim ko eh, nan theih ciami khi kan chim ve ko lai eh. Zeidang cu um lo cu hi ka chung in do kan chim ve ko lai cu. Kha chung kan chim lai le asinain a neitu pa nih khan hi chung i kan chim paoh ahcun a neitu pa nih khan a thiang thlarau in rian a ṭuan lengmang. Hallelujah. A thiang thlarau in dawh rian a ṭuan lengmang cu. Thiang thlarau i rian a ṭuannak kan timi hi Cuti te i kan teh lengmang tikah khan voikhat hnu voikhat in kan ṭhang i voikhat hnu voikhat in kan i hlau ṭhan i thlarau lei ah hlauhnak kan nei, thlarau lei ah fiannak kan nei ṭhan lengmang. Kolos a ngan 3:23 ah khin nan tuahmi thil paoh kha Bawipa caah tuah u ti. Bawipa caah nan tuahmi si tiah kan ti. Ka rel lengmang ko nain 2006 ah khan dakaw 2006 tiang khan voi tam tuk ka relmi Bible caang si nain 2006 lawng ah khan dakaw Thiang Thlarau nih fiang pup in a ka pemhter cu. Oh, kha bantuk kha si. A sullam cu Salm 23 nak hi na rel lengmang ko, atu zong ah na baihat baihat mi tampi nan um lai i sinain khikhi va rel lengmang. Voikhat khat cu Thiang Thlarau nih an pemhter caan khi um lai. Ka theih rua kan timi khi sorry sa ni ka van i lak ta lai mu. Kan theih cang rua kan timi khi Thiang Thlarau nih a van pemh tak ahcun ai hi dei a si ti khi chim lengmang si. A tongmi tampi nan um lai. Kha bantuk te kha nifate i zumtu hna kan nun ahcun a herh. Thiang Thlarau i fianternak te kha a herh zungzal. Thiang Thlarau i fianternak te na neih ve ka neih ve kha a herh zungzal. Cu nih cun kan nun khi a ṭem zungzal lai. Amen. Ca cun Bible ca ka rel lai le kan dihlak in dir usih law Bible ca ka rel dih in apnak te kan nei lai. Mathai ngan 16. So, Mathai ngan 16 13 in ka van rel lai ti. Jesuh cu Sisaria Filipi khua pawng ram ah khan a va kal i a zultu hna cu mi nih mi fapa hi aho a si an ka ti dah tiah a hal hna. Annih nih a cheu nih tipil petu Johan a si an in ti. A cheu nih Elijah a si an in ti. A cheu nih Jeremiah maw profet pakhat khat dek a si an in ti tiah an leh. Cun a thawh hna i, Nannih tah aho a si nan ka ti dah tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i, A nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si tiah a ti. Hallelujah. Jesuh nih cun Johan fapa Simon, mi vanṭha ngaingai na si. Zeicahtiah hi biatak cu minung sinin na hngalhmi a si lo i vancung i ummi ka Pa nih aan pekmi a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Siahcun kan dihlak in thla kan cam lai. I apnak te si lai. Zeidah kan i ap lai? Bawipa tu zan ah hin thlarau lei ah hlawknak pakhat tal ka pe ko ti kha si ko lai. Amen. Kan dihlak in thla cam sih. Hallelujah kan Pathian ka Pa. Tu zan ah nangmah nih hi bantukin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Nangmah velngeihnak le zaangfahnak a si i a nungmi na bia i ruah ṭinak caan zong a si ca kai lawm tuk ka Pa na min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah kan Pathian. Hi na bianung hi kei zong hlawknak pakhat ka hmuhnak zongah a tlawm bik ah cang hram seh law hi hlawknak hi ka nun caah nangmah he kai pehtlaihnak i a nungmi nunnak caah ṭhahnem santlai si khawh nakhnga thluachuahnak ka pek piak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh ka lawm. Na fale pakhat cio i an in halmi zong hi theihpiak hram ko hna law tuzan hrimhrim zong ah hin thlarau lei hlawknak pakhat te tal a tlawm bik an hmuh khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Bawipa hna tlak ahcun 8 le 45 tiang ka chim lai i kha khawh in khan praise team pawl khan an hong kai lai i kan dihlak in i apnak te kan nei lai i cuncun kan caan kan dihter te lai mu. I hla kha voi ah rak rak kan thim piak te ko la te. Kan lawm. Matthai ngan 16 chung kan zoh tikah Bawi Jesuh Khrih hi a min a thang ngaingai ti kha a fiang. Bawi Jesuh Khrih hi thawngṭha a chimnak Maka a ngan pakhat kan zoh tikah Bawi Jesuh Khrih nih thawngṭha a chim i nan sualnak khan i ngaihthiam i ngaihchih u law Pathian pennak kha ra cang hi Pathian kha zum u tiah thawngṭha a chimh hna tikah kha a chimhmi hna kha Matthai 16 hrawng zultu hna zong a van auh hna i cu pinah zultu tampi zong a zazan a thongthong in a van nei a fuhtu hna zong a thawngṭha a ngaitu hna zong tampi an um tikah khan a min a thang ngaingaimi ah cang. Kha caah khan mi tampi nih khan hi pa hi mi zeidah a si hnga? Hi pa hi khoika dah a si hnga? Nazareth khua i a va kir lio hna cun hi hi thil vialte hi zeitindah khoika dah a va cawn dih hnga khoika a si lo maw? Ziah kan theih lengmang mi Mary fapa kha si lo maw? Lettama fa kha si lo maw? A nau le cucu an si lo maw kha? An ti le zei ah a cheu nih cun an rel lo e ti. Bawipa nih zeiti kha profet cu anmah hmun le hma ahcun an min thang bal lo ti cu si lo mei? Anmah hmun hma ahcun an min thang bal lo, anmah khua ahcun min thang bal lo cu te. A caan caan ah pastor kan ṭuan tikah hin hi saya Van Van pa zong a si ko lai. Zarhchiar te a cal nan hmuh tikah khin vai ah nan i chingchiah tuk cang lai le a bia hi nan ngai lo sul lai ti khi ka phang. Kan siviar pastor paoh hi zarhchia te ani phungchim si lai aw a biakku pa cu cu kong cu chim ko lai cu kan theih cia si ko cu cutin cun van ti ṭhan lai le ti hrawng hrang khi kan i chingchiah ngai cu si lo mei le capo biatak in Bawipa zong dawh Nazareth khua cun a lar tuk lo kho. Cucaah cun pastor pawl hi kan kan Khrihfabu kan lar huaha lo zong ah hin a poi lo cu tiah khin hei ti tawn le mu. Cucu ai pehtlai ngai hi hi minung kan sining ah hin kan i neih tukmi mu. Na hrin ṭhannak hna khi kan nu le nan hrin ṭhan tikah a hmasa bik i convince a hmasa bik i aan zumtu ding cu nan pa kha dawh a si cu. Nan pa nih aan zum hlan lo kha cu na nunnak in na langhter peng kha a biapi ko. Kan pa le zong nan hrin ṭhan tikah aan zum hmasattu ding cu nan nu le na fale khan si cu. Na fale hna nih ah ka pa cu a biakinn chung lawng ah daw a hrin ṭhan ko cu ti a ti sual ahcun kha kha kong kha na nunnak in a kum zong in na langhter bak a hau ko. Kan nu le zong nan nunnak nan langhter bak a hau ko. Bia el in cun el khawh si lo cu aw ka hrin ṭhan bak na ti le kan zum lo a ti le nan i el lengmang le atu tiang ah hin a phi um rih lo cu kha kha. Asinain na hrin ṭhannak kha na nunnak in na langh tikah na hrin ṭhannak kha na nunnak in nan nu kha na langhter tikah nan pa kha na langhter tikah na fale kha na langhter tikah aho nih dah an bawmh? Thiang Thlarau nih an bawmh cu. Hallelujah. Bia le hla i tei nan i zuam poah cun Thiang Thlarau hi a cawl duh lo cu. Anih cu a fim tuk le si lo mei. Bia le hla hi cu a holh kho deuh paoh nih an tei hna lai ti kha a theih caah khan an bawm duh hna lo, a kan bawm duh lo. Asinain nun in a langhtu cu Thiang Thlarau nih a bawmh hna. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Van ka zul ta hmanh nun in nun a kan bawmtu Thiang Thlarau a min thangṭhat si ko seh. Kei cu nanmah kha kan chimter peng hna lai le minang thla tuk ti zong ka ti hlah mu. Nan ka sawm ve cang cu si lo me. Zarhte zan tiang cu keimah nawl nan ngaih hau si lo maw? Keimah nawl nan ngaih hau. Ca cun nun a kan bawmtu hi Thiang Thlarau si, a min thangṭhat si ko seh. Khan nun a kan bawmtu kha kan bia kan hla ah hin a rak si lo. Bia le hla hin tei kan i zuam cu. Hruaitu kan ṭuan tik zong ah hin maw CBC USA te hna kan ṭuan tik ah khin ka zoh lengmang le keimah zong kai ralring ngaimi cu ka bia nih hin tei hna hlah seh ti khi si. Ka bia nih hin ma tei hna lai ko ti kha si. Ka bia ka va chim thiam lo ruangah ka va chim thiam ruangah mi lungthin khi i mer seh ti khi ka duh lo. Kan nunnak nih hin CBC USA cu Pathian ta si le Pathian organization si le kha organization pi kha Pathian sunparnak ca a langhnak hnga ti kha kan thlacamnak khi si. Thla kan cam peng i kha ning te i kan kan chim tikah khan Bawipa ai lawm ve cu. Cucu organization ngan deuh zong ah si, a me deuh zong ah si, a me chinchin zong ah si, nangmah pumpak le keimah pumpak nunnak zong ah khan a si. Bawipa nih a zohmi cu nangmah le keimah pumpak nunnak khi dah a si. Nangmah le keimah nunnak hi a zoh. A biapi tuk ah a chiah. Hi nunnak te hi vawleicung pumpi nih a caw kho lo ti kha a theih. Sui le ngun kan neihmi vialte zong nih khin hi nunnak te hi a caw kho lo ti kha a theih cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak a neitu hi amah a si caah hin a sunglawi tuk ah a chiah. Nan pawngkam kha van chim hna u. Na nunnak hi zeihmanh nih a cawk kho lo van ti u. Oh. A mak tuk cu. Kan nunnak hi dawhawh zeihmanh nih hin a cawk kho lo cu. Zeicah a ngeitu pa heu dah si? Pathian a si. Pathian nih a ser i Pathian nih amah ta a chiah i Pathian nih hin amah sunparnak pe ding ah a chiah caah hin thil dang kanmah vulei nih kan i cawk bantukin phaisa va pek i sui le ngun va pek i hehchat tiah diamond hna va pek i va cawk phun kha si lo. Hi inn le lo hi cu kan cawk khawh. Nan inn umnak cio zong kha nan cawk khawh. Nan motor zong kha nan cawk khawh. Zeizong te khi thil tampi kan cawk khawh. Sihmanhsehlaw na thlarau nunnak cu na cawk kho lo. Cucu Pathian nih kan ser ning kan si. Cucaah cun minung hi khuaruahhar taktak dawh kan si cu. Khuaruahhar ka ti tikah khin Pathian nih a kan ser ning hi a mak tuk ka tinak khi si. Kha nan pawngkam kha nan chim rih hna lai. Khuaruahhar minung dawh na si cu van deu. Kan nu le hna thang deuh van chim hnik ai. Ka hna chet pah le thang deuh nan chim hau cu. Ka theih lo ahcun kan fial peng hna lai cu. Kha van chim to. Khuaruahhar minung na si e van ti ko zei cu maw si lo mei. Zeicah? A kan sertu pa thawng an si. Hallelujah. Pathian nih amah muisam keng in a kan ser caah hin dawhaw. Saram zong khi va zoh hna hmanh u. Saram khi nangmah bantuk an si lo cu. Thilnung tampi an um ko cu. Thingkung te hna zong an nung dih ko cu si lo maw? Asinain thingkung kam ah khin va kal law keimah bantuk va si va ti la a zeihmanh poi lai lo. Zeihmanh zong an chawn hlei lai lo. Na zong khi caw zong khi vok zong khi va chawn hna lo ar zong khi ti ko keimah bantuk nan si cu va ti lengmang man la an zeihmanh poi lai lo an in ṭih lai an zaam deuh men lai. Kannih cu khuaruahhar kan si. Kha holh ai khatmi kha kan i thei khun fawn. Cun Pathian nih holh khat dingin a kan sermi pakhat kan chim hna hmanh lai. A pakhat lawng si lo a tam tuk mi te asinain pakhat. Zeitluk i Mirang holh na thiam lo zongah, zeitluk i Minak holh na thiam lo zongah, zeitluk i Japan holh na thiam lo zongah, Japan lakah va kal law thong nunnak nun Khrih nunnak a neimi hna sin va kal law Hallelujah va ti hmanh na kut an tlaih colh lai. Mirang sin zongah Khrihfa mi hna sinah va kal law Hallelujah va ti hmanh na kut an in tlaih colh lai. Minak sin zongah Hallelujah va ti law na kut an in tlaih colh lai. Na holh a thiam lomi zeihmanh zong i an thei bal lomi zong kha Hallelujah va ti law na kut an in tlaih colh lai. Sakep timi Rangoon i ummi sapa kep nih khin a kan chimh le Brazil pa he vanlawng ah kan ṭhu ṭi le a holh ka thei ve lo ka holh thei ve lo le a donghnak ah cun ka thinlung ah Thiang Thlarau nih a chim rua Hallelujah ka ti le kut ka chanh le Hallelujah a ti ve le a kut a ka chanh ve le kan tlai ti cu oh biadang cu kan i ruah kho lo ti cu asinain kan i zoh le kan i nih veve ti cu oh zeicah Bawipa min in Hallelujah timi Bawipa kan thangṭhat timi kan i hrawm khawhmi kha cunglei in a rami bia a si. Hallelujah. Khakha nunnak te kha dawh Pathian nih a kan hrawmmi tete cu si cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong a min thang tuk le kha bantuk kong cunglei thil kong a chimh hna tikah khan an khuaruahhar. An khuami zong an khuaruahhar. A zultu hna zong kha an khuaruahhar. Kha khuaruahhar lawngah khan rak tang sehlaw a poi tuk hnga. Sihmanhsehlaw Bawipa cu a fim tuk le zeiti. Pakhatnak a halmi hna cu mi nih mi nih keimah hi mi fapa hi zei an ka ti dah ti. Judah mi cu Judaism timi tangah khin a ummi an si. Judaism timi cu Pathian a theimi, Pathian a zummi ti kha si. Abraham chan in Pathian nih a kan kawh i kan zumh ti a ummi hna khan si. Jakob fale hna pahleihnih phun 12 kha kamhmi ram ah Joshua nih a luhpi hna tikah an i ṭhen i hehchet tiah an miphun kha an kilkawi ngai ve ko nain a donghnak ah cun phun hra kha phun 12 lakah phun hra kha an thi an tlau. Phun hra an tlau i phun hnih lawng an tang. Kha phun hnih a tangmi kha Bawi Jesuh chan i Judah mi timi kha cu an si. A tlaumi phun hra kha cu a cheu cu Samaria mi pawl kha an si. A cheu cu khika kip hmun kip ah an tuanbia zoh tikah khin Africa ram lei te hna a kalmi zong khi phun hra a tlaumi in kan chuak a timi zong tampi an um. Amana South Africa te hna zong ah khin atu chan in an van kawl hna tikah kannih kan pi le kan pu hna cu Israel phun hra lak i a tlaumi i a hong pemmi kha kan si ti a timi hna zong an um ti khi kan hmuh tawn hna. Le Samaria mi zong khi kha phun hra a tlaumi lakah khan ai telmi an si ti kha an tuanbia zoh tikah an um i Bawi Jesuh chan ah Judah mi kan timi hna khi Jakob chan i phun 12 lak i phun hnih lawng khan si. Kha hna pawl nih khan kannih cu Judah phun a sit bak kan si, a tak bak kan si, kanmah hi a tak bakmi kan si, annih pawl cu tak lo tiah Samaria pawl zong an huat khunnak hna cu kha ruangah khan a rak si. Annih cu tak ti lo an deu, kahpian si cang tiah an timi hna kha an si le. Kannih cu Pathian fa kan si an ti tikah Pathian kong an cawnpiak ma hna cu a tlangvuak in an theih hna cu. Cucaah cun mi ṭhawng deuh, mi ṭha deuh, mi fim deuh, mi thiam deuh a hong chuakmi an um ahcun a hlan lio i profet pawl a hong chuak ṭhan rua, profet minthang pawl hlah maw an hong kir ṭhan rua tiah a ruatmi phun an rak si. Cucaah cun Bawi Jesuh nih zapi sinah zultu hna kha zapi nih zeitindah an ka hmuh tiah a ti tikah khan zeiti kha a cheu nih Jeremiah a si an ti, a cheu nih profet pakhat khat a si an in ti, a cheu nih hlanlio profet pakhat khat kha a hung nung ṭhan tiah an in ti tiah an tinak chan kha. Kha lio chan i ralbawi bantuk a si a ti an rak ti lonak cu Judah mi an biaknak hrim ah khan biaknak kong cu a rak thei pahmi an si caah khan si. Sinain Bawipa nih pahnihnak a halmi cu nannih nih teh zei nan ka ti ti cu. Nannih a timi cu a zultu 12 kha an si cang. Zultu 12 min hi van chim ne ku ai. Pa pohpoh nih van chim tuah tu ah hin ambush ka van in tuah tuah hna lai. Zultu 12 pa van chim tuah kan pa le pohpoh nih. Pastor pa le chairman pa tel lo in khan siseh. Kha van chim to palei nih in si kha panga hrawng van chim ko. Homework kan pek hna. Kan nu le zong thaizan cu kan hal bak hna lai mu. Kan puṭhing an i chuak tuk lai cu si lo mei. Ka hrawng ah hin ai hel lai le. Ya hi hi ya MSCC pawl hi zei thlan lo ne hi hi. Bawi Su zultu min man theih ṭung lo hi. A ṭha tuk ee. A kut rak beng lai atu he. Kut rak beng men lai. Satan kut bengh ding kha kan duh lai lo si lo mei? Kha a zultu 12 kha a hal hna tikah midang an chim hlah nan Peter hi milungrang midikdak ṭha cu si lai cu a fiang bak ko khi a tuanbia zoh tikah khin mu Matthai, Mark, Luke, Johan khi rel law Peter lengmang khi hmaisuang bak si ko. A pawng te a dir pengmi zong Peter si ko lai. A bia thei cemtu zong hi mu. Le hika hin a chimmi cu hihi si hi. A chimmi te kha ka van rel hmanh lai. Cun aa thawh i nannih tah aho a si nan ka ti dah tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i a nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si tiah a ti. Hallelujah. Midang nih khan chim hna sehlaw a palh zong an i palh men lai nain Peter nih a chim tikah cun a khen bak. Pathian Fapa Messiah cu nangmah bak hin a si a ti. Takha thi tikah khan Bawipa nih ah na thiam tuk na fel tuk tiah a ti lo. Simon fapa nangmah hi mi van ṭha na si. Zeicah cunglei in ka pa nih an theihtermi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian fapa kong kan chim tikah hin Pathian kong kan chim tikah hin Thiang Thlarau kong kan chim tikah hin kanmah lawng i kan chim ahcun a ping a pang lengmang si lai i amah i a kan bawmh tik tu ahhin cun khuaruahhar in na kanmah a kan fiantertu an fiantertu a ka fiantertu si zungzal lai. Peter zong kha a khuaruahhar pah lai. A konglam tanglei kan rel si ahcun kha tlawmpal ah khan Satan i thawn a ti cu si lo mei? A sullam cu Peter Pathian fapa Messiah na si a timi pa kha dakaw Satan zong nih a hman khawh ṭhiam cu. Jerusalem ah mi fapa cu ka kal lai i tlangbawi kut ah an ka pek lai i an ka thah lai i vailam cungah ka thi lai ti pawl a van chim tikah khan zeiti Bawipa Pathian nih cu bantuk cu na cungah tlunter hlah seh ti cu Bawi Jesuh nih zeiti Peter i thawn a ti ma kha ti lo Satan ka hnulei a thawn ti cu zeicah Na nunnak ka nunnak khi Peter bantuk te khi si cu. Atu ah hin crusade kan tuah crusade kan tuah poah ah hin kei zong kai hlawk lengmang ve. Kai hlawk poah ah hin tukforhnak a ra khun lengmang ve. Cucu kan theih peng hau. Inn na ṭin tikah hin a rak in bawh lai kan puṭhing nih hin. A rak in bawh hrimhrim lai. Na vaivuanhnak ding kha thaizan na rat khawh lonak ding kha tuzan rami hi thaizan na rat khawh lonak ding kha dawh program a rak suai ve cu. A herh ngai ko bantuk tein khin program a suai le khakha na tei bak a hau. Cun tuzan i a rami paoh hi thaizan ah na rat khawh le khawh lo kha Satan rianṭuannak he ai pehtlaimi si. A sullam cu kan theih dingmi cu hi bantuk Pathian biatak kan cawn chung paoh hi cu Satan hi kan pawng ah um lengmang ve ti hi kan theih hau. Amen. Satan Pathian bia na ngaih cuahmah lio, Pathian bia na cawn cuahmah lio, crusade hna na kai cuahmah lio i kai kho lo ding in, thei kho lo ding in thil a cangmi paoh cu a tam bik cu kan puṭhing kut neh a si. Cucu kan theih hau. Na um sawhsawh ka um sawhsawh ahcun a zei poi ve lo cu. Oh. Nangmah na, na rian na va ṭuan, na lawi, na it, na ei, na ding, na it, na tho, na mangchia thulh, na mangṭha thulh, khan khan na kal ṭhan. Cuti phun hna ahcun a zeihmanh poi lo cu te. Va nung ve ko hna seh ti ko cu na motor zong a ṭha, na rian zong a ṭha ko cu te. Asinain kha lakin Pathian bia na ruah pah lengmang ahcun an ngiar peng lai. Pathian bia na chim pah lengmang ahcun an ngiar peng lai. Motor na mangh pah hna an Bawipa cu ka, ka, ka tukhal ṭha a si, ka herhnak poah a ka kalpi, a pi tiah Salm 23 hna na chim lengmang pahmi, a chim lengmang pahmi na si ahcun Thiang Thlarau nangmah thawng in dawh tuzing ka nun hi tiah a ti lengmang mi na si ahcun an ngiar khun lengmang lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, Satan nih cun a kan tei bal lo. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeiti kha Johan nih khan Johan a ngan pakhat a hme pali hme pali a ngan pali hme pali a zeiti. Nan chung i a ummi cu vulei nih a neihmi thlarau nakin a ngan deuh, a ṭhawng deuh, a cak deuhmi si ti. Cucaah cun kan chung i um cangmi hrinṭhanmi hna Pathian fa hna hi kan chung hrimhrim ah hin Thiang Thlarau um le cu Thiang Thlarau cu vulei i ummi thlarau nakin a ṭhawng deuh, cak deuhmi si. Cucaah cun Satan hi ṭih ding si lai lo. A doh i doh ding si. Satan cu khuachia cu nan doh ahcun zeiti? Aan zamtak hna lai a ti. Khuachia hi miralchia sinak cu doh poah ah hin a zammi si. Na zamtak tu ahcun aan dawi peng lai. Halkha ah khin kan ngakchiat lio, kan no lio deuh ah kannih khuatelei kan si le Khuatelei mi paoh hi Halkha nih khin an rak kan nek ngai cu. Halkha kha atu cu an ṭha tuk cang aw kha lio kha ka chim bia. Kha lio hrawng 70 hrawng hrang ahcun mingiar hmangmi an um an dihlak zong si hlah e. Mingiar hmangmi khi an um le pakhat pa ka theih bakmi cu mingiar a thiam tuk. A kan hro bak i vei ah hin cun tladim duam in a um bak ah hin cun an hro chin lengmang lai vei ah khi ṭah zong ṭahnak silole zundi zong i thlauh viarnak an dah um cu a kan hro ning khi a ṭha tuk cu. Ka hawipa pakhat cu a ral ṭha bak ve le a hro le a hro chin a hro le hro chin lengmang le a zam ko a donghnak cun kha pa kha zam ko le a ka timi cu kawi thawng hi bantuk pawl cu kan hro ve hna lo han an zam cu ti nan kei cu ka hro ngam hlei lo a ka hro zong an sullam cu zeidah si kha te kha Pathian bia nih Satan cu khuachia cu rak do law a zam lai a timi khi si cu. Amen. Thlarau ram ah khuachia hi ṭih ding si lo. Sinain na zamtak te cun an dawi lengmang lai. Ṭih nawn in na um i ṭih hu nawn na um ahcun an dawi lengmang lai, an ngiar lengmang lai nain Jesuh min i na doh ve ahcun a zam hrimhrim lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cacun Pathian Jesuh Khrih nunnak Jesuh Khrih kong nan theih dih si ko. Sinain tuzan ah hin kha Jesuh Khrih Pathian Fapa Messiah a simi kong kha tam deuh in chim ka duh. Kan theih lengmang mi hi kan philh cemmi a cang ve. Zeizawn ah dah kan philh ti ahcun kan nunnak kan philh lengmang. Jesuh na zum maw kan ti ahcun a zumh cu kan i olh tuk nain kan nunnak kan philh lengmang cu. Nunnak in Jesuh kan theih taktak he a biapi tuk. Nunnak in Jesuh Khrih kan zulh he a biapi tuk. Nunnak in Jesuh Khrih kan cohlan he a biapi tuk. Nunnak in Jesuh Khrih hi thangṭhatnak kan pek he biapi tuk. Amen. Cucu biakinn chungah hin si maw si lo. Nan innchungkhar ah khan si. Na rianṭuannak ah khan si. Na hawikom he nan i pehtlaihnak khan si. Siangkaimi nih na siangkainak, rianṭuanmi nih kan rianṭuannak, kan company ah maw, zei ah maw, kha khan a si. Nunnak in Jesuh Khrih a hngalmi kan si kha a herh taktakmi si. Zei ruangah dah a hngalh a herh? Pakhatnak, Pathian Fapa Messiah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh hi nunnak i hngalh kan herhnak cu Pathian Fapa Messiah hrimhrim a si caah a si. Peter nih a phuan i aho nih dah tette a dirkamh ti cun amah Bawipa hrimhrim nih a dirkamh mi si. Pathian Fapa nangmah cu Pathian Fapa Messiah a ra dingmi na si a ti tikah khan na palh a ti lo cu. Zei ti lehlam kha hi bia hi nangmah chungin a chuakmi si lo. Cunglei in ka pa nih an hngalhtermi si caah a si ti. Cucaah cun Pathian Fapa Messiah a si. Jesuh Khrih hi Pathian Fapa Messiah a si ti na nunnak i na hngalh pengmi hi a rak biapi tukmi si. Hallelujah. Re theimi le phurh a ritmi ka sinah ra tuah u ti. Cu Pathian Fapa nih cun re theimi le phurh a ritmi ka sinah ra tuah u ti. Vawleicung bia chimmi ah hin re theimi le phurhritmi ka sinah ra u a timi a ti ngammi an um bal lo. Zeitluk i raltuk a thiammi ralbawi ngan zong nih an ti ngam lo. Zeitluk i a fimmi scientist pawl zong nih an ti ngam lo. Zeitluk i a fimmi philosopher pawl zong nih an ti ngam lo. Zeitluk i ram uk a thiammi American president vawleicung ah a ṭhawng bikmi tiah kan ti lengmang mi hna hmanh nih hin rau dinnak kan pek hna lai a ti ngammi hohmanh an um lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng hi a si. Biaknak dang zong khi va zoh hna hmanh u, bodah cawnpiaknak khi va zoh hmanh u, rau law dinnak kan pek hna lai tiah a ti ngammi pa a si lo. Muslim biaknak zong khi zoh hna hmanh u, rau law dinnak kan pek hna lai a ti ngammi biaknak a si lo. Biaknak dang vialte zong khi philosophy vialte zong khi zoh hna hmanh u. Retheimi phurritmi ka sinah ra tuah u, dinnak kan pek hna lai a ti ngammi hohmanh an um lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng si. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng hi dinnak kan pek hna lai. Retheimi phorhritmi ra tuah u tiah a ti ngami vawleicung theih in a thli tein an inn chung i a chimmi zong si lo. Khrihfabu pakhat i a thei hna hlah hi cu top secret dawh si cu tiah a chimmi zong si lo. Vawleicung theih in million 7500 theih in rau rinnak kan pek hna lai a ti ngammi cu Pathian Fapa Messiah Jesuh Khrih kan Bawipa lawnglawng si. Amin thangṭhat si ko seh. Kan kut beng to si Bawipa sinah. Hla kan sak hmanh ah pei kan kut kan beng cu si lo ei. Oh, dang dang bia kan chim hmanh ah pei kan kut beng cu kan Bawipa hi tluk i a sunglawimi pa. Ka re thei bal timi nan kut thlir to. Ka re thei bal ko, ka phurrit bal ko timi nan kut thlir to. Ah, retheimi lawng te nan si cu. Kei zong ka thlir ve cu hi. Retheimi phurritmi lawng te kan si ngaingai ti ahcun. Rethei lo phurrit lo zarh khat na um khawh ahcun na van ṭha ngaingai lai. Ah. Si ko lo maw? A si cu. Rethei phurrit hi kan hrial khawhmi zong si lo eh. Ca cun daw Bawipa zong nih theih tuk cu. Johan ngan 16 30 thu ah zeiti kha? Vulei nih hin harnak an pek hna lai ti ko cu te. Vulei nih hin lawmhnak an pek hna lai, vulei nih rumnak an pek hna lai, vulei nih hnangamnak an pek hna lai a ti lo cu. Vulei nih hin harnak an pek hna lai a ti. Sullam cu na re theihmi, na lungre theihmi, na thilrit phurritmi kha vulei i harnak pekmi group ah khan ai telmi si. Package ah ai tel ve. One package bak ah ai tel ve kha kha. Tim chihmi si. Sihmanhsehlaw zeiti kha? Hmanhsehlaw nan thinphang hlah u, vulei cu ka tei cang e ti. Hallelujah. Ca cun re theimi phorritmi tuzan zong ah hin kut a thlirmi vialte kha kan dihlak in kan i tel si ko. Aho nih dah dinhnak kan pek khawh? Na inn na lo nih ma dinhnak an pek? Na rian nih ma dinhnak an pek? Na motor nih ma dinhnak an pek? Na chawva nih ma dinhnak an pek? Siloah na thiamnak nih maw, na fimnak nih maw, na hngalhnak nih maw? Mitlen ah hi bantukin zinan chuahnak hmun ah kan inn tang hi zinan rumro si ti phun in hnangam lungdai na um kho maw? Um kho hlah hlei ah kan um kho hlei lo. Kan um kho hlei lo. Hnangamnak tak kan pe khotu cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawng si. Hallelujah. Hnangamnak kan pe khotu cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawng si. September 11, 2000, 2001, 9-11 kan ti lengmang mi khi. Bin Laden pawl nih New York i inn sang pahnih le Washington i an ral innpi an rak kah i minung thongthum reng lo chikkhat te an thi. American ram pumpi khuaci mui i Kha lio ah khan Khrihfabu pakhat ah Indianapolis ah custodian ka ṭuan pah, an pastor ka ṭuan pah lio si le. Zingka ah ṭuang ka ṭaih cuahmah lio ah khan cazinu nih a van ka au i khih ralhrang nih an kan kah cang khi a ti le television in khan kan zoh le kan khuaruah khi a har tuk. Nanmah le nan umnak cio nan rak theih dih lai kha lio ah khan nan rak theih dih ko lai. Kha ni tlawmpal ah khan President Bush nih pumhnak a tuahpi hna i memorial service an tuah i cu lio ah an relmi pakhat cu hi Bible caang kha si. Mathai ngan 11 a hme 28 retheimi le phurritmi vialte hna ka sinah ra tuah u dinhnak kan pek hna lai. Hallelujah. Dinhnak kan pek hna lai. Bia chim dih in a va ṭum i dakaw a pa zong kha president rak si kha aw President Bush kha mu a pa nih khan a kut a hei tlaih cu hei tlaih cu an pa fan an kut an tlai cu ram pumpi harsatnak awlokchon vansannak a um lio zongah khan hrelh lo tein zumtu hna nih an auhmi cu rethei le phurritmi dinhnak a kan pe khotu Bawi Jesuh Khrih kha si. Hallelujah. Ram pumpi zong nih an hrial hlei lo, an hrial kho hlei lo. Nangmah le keimah zong nih kan hrial kho hlei lo. Tuzan zong ah hin na rat tikah hin rethei lung rethei phurritmi zong na si sual kho men ko. Ka rat lai ah hin rat lai pu ah hin ve ah kai chingchiah ngaimi pakhat cu ti hi hi si. thafah ka nei le hal lo chim tiah thafah ka nei i ka thafah i a puang peng crusade tuah lai poah hin tutan zong a puang le a fak ngai cu nizan zan zong kha kai hngilh kho hu lo van chim deuh cun vanlawng cung hngilh kai tim le a ngah hlei lo. Asinain kha bantuk thil a um tikah Bawipa ai phuang khun ve. Hallelujah. Kha bantuk in kal chih tikah khan Bawipa nih rian a ṭuan ti kha fiang tuk in a lang. Cu zong cu thil mete lo nain rethei phurrit mi lakah khan ai tel ve cu. Rethei phurrit mi ka sinah ra tuah timi ah khan ai tel ve. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih kum thong hnih lio a rak chimmi kha kha kum thong hnih chung a rak chimmi kha mak tuk in mak tuk in atu tiang zong hi a biakam a let hlei lo. Kum thong nih van chim lo kan hnu zarh bia nan i ruahmi in hal reng hna ning la a chim khomi nan tlawm ngai lai. Oh, kan hnu zarh pani zingka khan zei meh hme nan i meh hei ti ning la ai harmi nan tam tuk lai fiang ko. Kei zong ka hal reng lo ka thei hlei lai lo mu a thei khun mi ka lo nain ka thei hlei lai lo. I ruah setset lo ai kha kha lio ah khan zeitin hme si kha kha zingka kha zei hme kan tuah kha rawl kan ei mat maw kha oh zei meh hme kan i meh kha a har tuk cu. Sinain Bawi Jesuh bia cu kum thong hnih rau cang nain tuzing tiang zong ah hin a hmaan e. Amen. Tuzing tiang zong ah hin a biakam a philh lo. Tuzan tiang zong hi a biakam a philh lo. Atu zan i phurritmi lungre theimi vialte zong hi dinnak a kan pe khotu a biakam ning in dirkamhtu cu Bawipa Jesuh Khrih si. Thiang Thlarau in a kan dirkamh peng. Cacun Pathian Fapa Messiah hi khuaruahhar Pathian a si cu. Khuaruahhar Bawipa a si cu. Khuaruahhar khamhtu a si cu. Korin kuat khan hnih a ngan panga. Korin kuat hnih a ngan panga a hme hlei sarih a zei ti. Mi zeihmanh nih Khrih chung i an um ahcun mithar an si ti. Nunning hlun kha lo cang i nunning thar kha ai thok cang ti. Ti chung in a um ahcun kha a chuak kho lo. Mei chung zong an va ṭhu lo chuak kho hlei lai lo. Nilin lak zong an va ṭhu len lo chuak kho hlei lai lo. Biakinn chung zong hin kum thong khat zong um lo chuak kho hlei lai lo. Rawl ul zong in ni hra ni 20 zong ul hmanh lo, ni 40 zong ul hmanh lo, a chuak hlei lai lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chung i na um le cangkan cun mithar na si ti. Hallelujah. Vulei cungah cu bantuk a kan tuah khotu cu hodah a um? Midang an um maw? An um lo. Vawleicung mifim thiam le billionaire pawl vialte an um maw? Atu mitlen hna hin billionaire tam tuk an hei um lai si kaw. Zinan tathe kan timi zinan in a rummi tam tuk an va um lai si kaw. Kha vialte nih khin an chungah va um ve in tharnak an kan pe kho maw? Pe kho lo, ahohmanh nih an kan pe kho lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng nih hin a kan pek khomi si. Hallelujah. Cun Jesuh Khrih chung i a ummi cu mithar an si e ti. Cu tluk i a kan pe khotu pa Pathian Fapa Messiah a si. Dr. Billy Graham nih a chim i Russia ram ka tlawn ah hin ka khuaruahhar ngaimi cu ti Kremlin timi communist pawl an uknak an innpi chungah khin dakaw Jesuh Khrih hmanthlak an suai cu ti cu. Khi Kremlin vampang cungah khin dakaw Jesuh Khrih hmanthlak an suai cu ti. A mak kho tuk ti. Communist pawl cu zeidah an si kan theih dih bantukin Pathian um lo timi an si. Sinain evangelist pakhat nih cun Pathian um lo an ti peng ko na an ti. An thinlung te cun a um a um sual ah ti khi an ruat peng ko e ti. A mak tuk ti. An kaan cun a um lo an ti lengmang he chat mi zong an kan hrem ko nain ti. An thinlung kel ne te cun Pathian hi um sual seh law ti khi cu an ruat ko e ti cu. Comment zong an si, a dangdang an si zongah Pathian a ummi a biapi takmi. Pathian a um zia. Bawi Jesuh Khrih hrial awk a ṭhat lo zia. Bawi Jesuh Khrih khuaruahhar a si zia kha fiang tuk in a lang. Vulei cung i vulei cung i cauk vialte an sermi, an ṭialmi, an rel tikah hin dakaw minung pakhat kong an ṭialmi a tam bikmi cu kan Bawipa Jesuh kong si cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan Bawipa Jesuh kong hi kan hnulei kum thong hnih ah Nazareth khua a rak chuakmi pa le tama pa kum thum hrawng hrang a zultu hna he an cawlcanghnak a cawnpiaknak zong kha an thei huaha lo. Cutin cun a rak liammi pa kong kha dakaw meng 200 lengkai a rak cawlcang lomi pa kong kha dakaw an van ṭial ciammam le kum thong hnih chung cauk ṭialmi lakah cun amah kong hi a tam bik an ti cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih hi Kremlin Pathian biak a duh lo tukmi, Pathian a hua tukmi communist pawl kum 70 chung a hremtu hna an innpi an vampang zong a tuk Bawipa hmanthlak a cuan cu. Khoika hmun paoh ah hin Bawipa hmanthlak, Bawipa sining a thei lomi hna sin zongah Jesuh Khrih a rak cawlcangh ning kha khuaruahhar a si. Vawlei cungah minthang tampi an um. Vawlei cungah mirum tampi an um. Vawlei cungah hin khuaruahhar in a cawlcangmi tam tuk an um. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih bantuk an um lo. Jesuh Khrih bantukin a fimmi, Jesuh Khrih bantukin a cawnpiaknak a nungmi, Jesuh Khrih bantukin bia a chim ngammi ahohmanh an um lo. A bia khi ngai hmanh u. John ngan 11 25 zeiti kha thawhṭhannak le nunnak cu keimah ka si ti. Thawhṭhannak le nunnak cu keimah ka si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thawhṭhannak le nunnak cu keimah ka si ti lawng in siseh law pe ding um hlah seh law cu phundang si hnga. Aw na si khe cu teh thawhṭhannak le nunnak na si tiah kan hei ti hnga le zum zong kan zum lem hnga lo i sihmanhsehlaw a pehmi cu khuaruahhar a si. Cucaah cun keimah a zumh bu i a thimi cu thi hmanh sehlaw a nung ṭhan lai a ti. Hallelujah. Keimah zumh bu in a thimi cu thi hmanh sehlaw a nung ṭhan lai. Na taksa kha a thi men lai, na taksa kha a thi men lai nain na thlarau cu a nung hrimhrim lai ti. Cu tluk i a chim ngammi pa cu vawlei cungah midang an um maw an um lo. Biaknak dang an um maw an um lo. Kanmah Khrihfa biaknak i kan bawi bik simi Jesuh Khrih kan Bawipa bia lawnglawng si. Anih cu a chimmi lawng zong si loin kan zumh taktak tikah khan kan thi nain kan nung ṭhan. Hallelujah. Kan taksa cu a thi nain thlan ah khin va kal u. Pastor zumtu hna kan i vui tikah khin va kal hmanh u. Zeitik hmanh ah anih cu a thi le a lo thai tiah ahohmanh nih kan chim lai lo. Kei zong mi tampi ka vui ve hna. Zumtu hna kan nun kha khi zawn ah khin kan i fian tuknak kha kan thiam ning cio paoh kan chim. Zeidah kan chim? Ani cu thi hmanh sehlaw a thlarau cu a petu pa sinah zungzal in ai din cang kan ti. Khuika dah kan lak? Kanmah bia ma si, kanmah ṭawn chom ma si a si lo. Kan Bawipa Jesuh bia si. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh Khrih bia si cu. Kha bawi kha dakaw na neih cu. Atu ah hin na lungthin a ṭap men lai. Atu ah hin na hmai chia ṭemṭuam in na um men lai. A si lo. Jesuh Khrih a zummi nu, a zummi pa kan si. Thihnak a teitu pa Jesuh Khrih zummi kan si. Hallelujah. Thihnak teitu bawi zummi ka si van ti to. Thang deuh hna van nan chim kho hnga maw? Van chim to. Thihnak teitu bawi a zummi ka si. Kan si ti hmanh si lo, ka si. Nan ti lai si lo mei? Thihnak teitu bawi a zummi ka si van ti to. Zeicaah dah thangpi in chim hauh ti ahcun si lo mei? Khika khin pakhat pa nih a kan ngaih peng ve cu. Pakhat pa nih a kan ngaih peng nangmah cawlcangh ning hi daw a rak zoh ve cu. Na cawlcangh ning hi a zoh le ei nu cu Pathian bia chim i ningzak ṭeṭawi um ahhin cun hi cu va va fuh hmanh khi a hau lo an ti lai cu. Fuh hau lo a langtlang i tiah an chem i a tlu ding phun chem tlu timi khi khi phun khi kan si cu. Pathian bia cu thangping kan chim lai, fek tein kan chim lai. Amen. Zei thla din tein kan chim lai kha? I sik tu khi din tein kan chim lai. Kan ni ca le talam in kan nunpi cu si lo mai. Le talam kan nunpi cu i sik tu khi dawh inn pa nih kan thei an kan thei lo sual lai ti phan a nangmah nu hi a nangmah pa hi kan ti le thang taktak in kan ti le kutbengh piaktu cu kan nei ve khi ah khin mu hodah si kha kan puṭhing dah si ka uar tuk na hi na nu pa hi ca bik le bak an ti lengmang le ka uar tuk na hi hi na unau rual cu bik le bak an ti lengmang le ka uar tuk na hi an ti peng hna cu cazin ah dawh an ṭial hna cu kha a poi tuk cu. Cacun din tein kan si lai. Bia-el cu a phung si ko asinain na ka na phih kha a hau. Pathian bia chim tu ahcun thang pin kan chim lai. Amen. Hallelujah van ti tuah u. Thang deuh van ti tuah u. Oh, cucu hme te. Kan puṭhing a thinphan lengmang cu kha dawh si cu. Kha pawl kha nan chim lengmang lai ti kha dawh a thinphang tuk cu. Hlasak hna ah tihi thupi kan dirmi khi dawh a uar tuk cu okay. Tuk cu. Kut hna te nan bengh ve tikan kan fale nih lungtho tak in an sak le kan hi tel tul pi. Nan ka lawng hna nan sakmi sual hnga maw ti ka phang. Nan thinlung hi laundry hna a va tuah sual hnga maw siloah zinan khurkam hna ai hel sual hnga maw. Khakha do biatak tein zoh hau si. Aye hi nu hi hi pa hi a pum cu innchung a um nan a leng ah pe te diam ko hi ti kha khi kan pu nih cun rak theih tuk. Cucaah cun Pathian bia kan aupi tikah hin kan ral ṭha lai. Zeicah biatak si cu. Amen. Biatak kha na chim tikah na ral ṭha tuk cu te. Atu ah hin na kum in hal ning law thangpi in ral ṭha tak na chim ko lai, ruat huaha lo na chim ko lai. Na min in hal ning law thangpi in na chim ko lai. Ah, anih ka si na ti ko lai. Na si lo cu ah na min hi nai palh hlah maw ti ning law na thinhang men ko lai. Azia pastor pastor na ka hal ti lai le na olok tu na chong chong lai. Zeicah a takmi na chim caah si cu. Amen. Ca cun thlarau lei zong ah hin a tak i kan theihmi kha biatak in kan chim cang lai. Thangpi in kan chim lai. Ningzak ṭeṭaw in kan chim lai lo. Amen. Caan dawh Bawipa Bawi Jesuh zultu pahlei nih zong kha nan theih ve hauh cu aw si lo ma? Galati a ngan panga me 22 i thlarau theitlai kong zong hi kan hal te hna lai rak i zoh cio. Khi pakua a thei lomi khi an tam tuk. Khrihfa upa ko i thei lo. Kha ca khan Pathian bia chim duhnak cu le nau na Pathian bia kan chim tikah khan Pathian nih biatak a timi kha thangpi in na chim ve lai. Thangpi tinak hmanh in khin na thinlung ah Kawl holh kan i hlan ahcun i seihchiahnak he na chim lai. Mirang holh kan i hlan ahcun confident nei dak in na chim lai. Amen. Jesuh ka zumhmi cu anih cu thihnak teitu pa a si caah ka zumh bak hih. Ah. Jesuh Khrih cu thihnak teitu pa a si caah thawhṭhannak le nunnak a simi pa a ka zumtu cu an thi hmanh sehlaw an nung ṭhan lai a tit ngamtu pa a si caah hin ka zumh caah hin ka nung ve ti kha kannih nih ralṭha tein kan chim ve kha biapi tuk. Amen. Mi tampi cu kan hong tho le dawh kan mang a chiat le kan mang chiat rup in chun ni tlak te kan um cu. Kan mang ṭhat le kan mang ṭhat rum in mu. Nan mang hna i nga tam tuk nan tlaih ahcun zeitin thlaphaisa ka hmuh lai ti lawng dawh kan tuak cang cu. Cucu a si lo u le nau. Zingka na thawh le cangka in Pathian nih zeidah an duhpiak i zeitindah na um lai, zeitindah na cawlcangh lai ti tu kha na hal i amah nih an theihpimi nunnak ah harnak na va ton sual zong le accident na va ton sual zong le thi le lonak tiang kan ton sual zong le Bawipa theih bu tein kan tonmi a si ti kha nunnak sullam taktak cu si. Kha nunnak te kha aho nih dah kan pe? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a si. Hallelujah. Biathlam ah a timi cu Alpha le Omega ka si e ti. Alpha le Omega. Alpha le Omega timi cu Greek biafang an si. Kannih kannih biafang in cun zei si lai? A in Z a si tinak si. A hramthok zong a si i a donghnak zong a si. Bawipa Jesuh Khrih hi Alpha le Omega a hramthok le a donghnak a si caah hin kan phan awk a um lonak kha dawh a kan chimh cu. A donghnak ti tikah hin zungzal si cu donghnak hi mu. Zungzal si. Zungzal a nungmi pa a sinak kha si. Bawi Jesuh Khrih khuaruahhar a sinak. Amah bantuk minung an um lo cu te. Lam Johan a ngan 14 hme paruk ah zeiti kha lam le biatak le nunnak ka si. A sining sawhsawh lawng kha siseh law zei si lai? A poi fawn lo cu. Asinain zeidah a peh rih kha? Zeidah a peh rih kha? Van ka peh piak nik u. Lam le biatak le nunnak ka si. Cucaah amah sinin ti dah lo cun Pa sin ahohmanh an phan lai lo ti. Cucaah cun Jesuh Khrih hi lam le biatak le nunnak zungzal nunnak kan hmuhnak ding zong hi amah lawnglawng a si. Pa sin phanhnak a timi cu Pa cu mi zeidah a si? Zungzal in a nungmi Pa a si. Van Jerusalem ah a neimi Pa a si. Biathlam ngan 21 22 na zoh si ahcun Jerusalem hmanthlak kha ṭha ngai in a kan hmuhsak i Khika phanhnak ding ahcun lam pakhat lawng ummi cu lam cu kan Bawipa Jesuh Khrih lam le biatak a simi pa a si ti. Hallelujah. Biatak tein tu zan ah na lawi khawh in van rel ṭhan law thlacamnak he ka ti ka duhmi cu Jesuh Khrih kong kha si lai. Amen. Matthai, Mark, Luke, Johan Jesuh Khrih kong khi tampi in va rel ta. Van rel ta. A hmanthlak profet Isaiah nih a langhtermi Isaiah 53 khi van rel ta hmanh. Zeitluk in dah kan caah a tuar i khi vialte a neihmi khi vialte a sining vialte khi dakaw nangmah le keimah ca te an rak si cu. Nangmah ca le keimah ca te an si. Kei nih cun nan min zong kan thei hna lo. Kei nih cun kan hmuh bal lomi hna zong tampi nan um lai. Bawipa Jesuh nih cun an theih dih hna. Bawipa Jesuh Khrih nih cun an hmuh dih hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan min te kan min te na kan chim te lai. Mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Amen. Aho nih dah auh lai? Bawipa nih min cu a kan theih lai. Simon Peter a ti cu. A min in auh hna cu. Pathian hrimhrim nih daw a min in auh hna cu Noah te hna, Abraham te hna. Oh. Abraham kha vei maw, oh, vei aw tiin au lo cu. Oh. Vei aw tiin au lo cu. Vei aw. Ka ngakchiat lio ah kan pu min ka thei ti lo le ka va leng hna le vei aw ka ti sual lai ka thah de. Inn kai van ve vei aw ti cu a si kho lo cu. Min kha kan nei dih le kha min te hi auh te kha si le. Bawipa zong nih hin min i auh te kha a duh e. Amen. Nan pastor par keimah min i chim ning law thawngling tiah dawh ka auh ko lai cu. Ṭial tawng tiah dawh kan auh ko lai cu. Amen. Na min tein khan an auh cang lai. Anih pi anih nu ti zong si ti ai lo. Pi le pu anih cu hmang lo te. Anih cu kan min te bak khan a kan thlir lai, kan auh lai. Min an auh tikah kei zong ka um ve lai kan timi te kha sullam nei tuk. Aho thawng in dah si kha vialte kha? Kan min a thei dih tu kho dah si kha kan Bawipa Jesuh Khrih si. Kha cu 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 zeitik dah cunglei i min auh tikah zeiti zei ruangah dah kan i tel khawh lai? Kan Bawipa Jesuh Khrih thawng ṭhiamṭhiam a si. Luka ngan 19 chungah cun a hme pakhat in pahra na rel si ahcun Zakia kong kan hmuh. Zakia hi uar a um tuk ve. An rak huat tukmi pa si zeicahtiah cun Judah mi nih zeicahtiah cun ngunkhuai khawltu si le ngunkhuai khawl an kholh dan cu a tawinak kan chim si ahcun hika hin kan pastor pa hi ngunkhuai khawl nih Zakia nih rak fuh sehlaw 40 ka pe ti ko lai. 40 pek lai. 40 chungah khan fanghra kha Rom cozah kha a pek hna lai i 30 kha amah zal ah ai sanh lai. Cucu a thli te zong i va tuah kha si loin khakha langhngan in an tuah cu aw. Zakia te pawl an rak sual ve ning hi mu. Langhngan in an tuah sullam cu theih bu tein an tuah. Cucaah cun Judah mi nih khan hi vei pawl hi cu ngunkhuai khawl pawl hi cu an rak huat tuk hna i Farasi pawl nih zei an ti? Hi ngunkhuai khawl pawl le hlawhhlang nu hi cu hell mei alh a ṭhattertu lawng an si an ti cu. Hell mei alh a ṭhattertu lawng an si. A sullam cu hell mei ah a tla ding bak, hell ah a tla ding bak in an chiah ciami hna an si. Cucu kha khan mat ve kha ai tel ve. Zakia. Paniam chinchap. A niam pin ah hin a muichia pah lai ti hi a fiang a muichia ti cu a ṭial lo nain ti. Muichiat dawh a si. Zei ah an rel lo, an huat fawn. Misual tiah an auhmi pa a si. Miniam a si caah khan Bawi Jesuh a va don tikah khan an phenh dih le hawi dang si ahcun an ka phenh dih le khoi kir ning tiah inn chungah kan um hnga nain anih um maw um lo hmai ah khan a rak tek i sycamore thingkung ah a rak kai e ti. Ai biatak ve daw si lo maw? Thingkung a kai hrawng an hei hmuh i an hei nihsawh lai ning kha i tuak hmanh. An huat tukmi chinchap, misual ti an timi pa chinchap, thingkung i va kai chinchap cu mualpho ningzah tuk bak khi si. Sinain Bawipa nih hlaw maw hlaw lo. Amah thengte kha dakaw vei aw tiin au ma kha au lo. Zeiti kha Zakia a min bakin a auh cu. Zakia hung ṭum nihin ah nangmah sinah ka tlung lai. Nihin ah hin kan min tein dawh kan auh ve cu le nau hna. Nihin ah hin nan min tein an auh. Na min tein an auh i na inn ah tlun ding hi Bawipa ai tim zungzal mi si. Mi tampi nih zei an ti kha misual inn i tlun cu aw an ti lo an phunzai kho. Phunzai hi Satan tactic pakhat si ve cu hriamnam pakhat si ve le va phunzai hmanh u a nuam ngai ko si lo mei. Kan nu le pawl phunzai hmangmi nan um ko lo maw pa le pawl zong. Nan kut cu kan thlirter ti nai lo. Phunzai mi lawng te kan si ko lai cu kei zong kai tel ve ko cu. Le phunzai nakin mipi nih an dong nain Bawipa nih zeiti? Amah zong hi Abraham tefa pei si cu nihin ah hi inn ah hin khamhnak a tlung e a ti. Hallelujah. A pehmi cu zeidah si kha? Mi fapa cu a tlaumi kawl awkah khamh awk le kawl awk pei ka rat cu. Zakia bantuk a tlaumi Zakia bantuk a tlaumi nangmah le keimah kawl awkah pei Bawipa he rat ko cu. Thlalang nai bi ahcun na lungrawh caan um men lai cu. Nihin thawk in hin thlalang khi kan revival tlunnak hmun ah cang lai. Hallelujah. Oh. Thlalang ah khin zeidah kan tuah? Thlalang hmai ah khin zeithla kan tuah? Ka fale chim tuah. Zeithla nan tuah? Nan i pumh lai tuzan nan rat lai khan thlalang nan i bih ko si lo mei? Kei zong ka luh lai tiang hmanh ka dawh ka van i bih ve cu. Thlalang bihmi lawng te kan si. Zeithla kan tuah kha? Oh, hi hrawnghrang hi kan van zoh ta cu si lo mei? Atu cu khalawng kha si ti lai lo. Hika a langmi lawng kha kan zoh ti lai lo. A chung kha nai zoh ta lai i Bawipa nih aan luhhnawhmi, Bawipa nih aan tlanhmi, Bawipa nih thluachuah aan pekmi, Bawipa nih aan dirkamhmi, hi inn ah hin, hi nu chungah hin, hi pa chungah hin, hi pa nunnak ah hin khamnak a tlung tuk aw. Anih zong hi ka thisen man a si ve, kei kanmah nih ka rat hnawhmi nu, ka rat hnawhmi pa a si ve tiah nangmah le nangmah kha nai chim cang lai. Hallelujah. Thlalang hmai khi ka thlalang hmai khi ka revival tlunnak hmun a si. Na thlalang hmai khi na revival tlunnak hmun si ve lai. Zeicah chun nitlak khi tuak hmanh. Chun nitlak i nangmah le nangmah nai zoh khawhnak cu thlalang lawng khi si. A dang paohpaoh cu midang nih an in hmuh dih cu. Oh. Midang lawng nih kan in hmuh nan kan hmuh cio cu. Thlalang lawng khi dawh kanmah le kanmah kan hmuhnak si le khi te ah khin zeidah na tuah lai? Tuzan thawk in cun na va lawi zong ah hin vai bih ko na vai bih lai ti kha ka theih pah ko le vai bih chinchin law zeiin tuah lai? Jesuh Khrih dawtmi nu, Jesuh Khrih dawtmi pa, thisen man oh Bawipa kai lawm tuk e. Nangmah le nangmah kha thin na ti lai le Bawipa kai lawm tuk hi kha kha revival tlun kan timi cu si. Amen. Zakia zong ai lawm tuk cu a tho bak le dakaw zeiti kha ka hlenmi hna an um ahcun zeiti let lin ka cham hna lai ti a hlenmi hna cun tor lai cu a fiang ko cu an um ahcun ti kha biadawhnak in a chim bia si ka hlenmi vialte hna ka ti fiang deuh a van chim ding hnga ka hei duh piakmi cu ka hlenmi vialte kha letling ka cham hna lai bawipa nangmah hmai bak ah bia ka kam hi aw tiah hei ti ding khi si ko cu kanmah bantuk cio si le kan sualnak kha kan van phuang ngam dih lo le si lo mei asinain a tuah hrimhrim lai ti cu a fiang bak cu amen misifak kha zeiti hoi kha misifak kha ka neih chia i hnar cheu ka pek hna lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hrinṭhannak nun i ai dawhmi cu nangmah ca lawng in na nun ti lomi kha si. Nangmah ca lawng na nun ti lomi kha nihin ah hin American phanmi Laimi zong nih hin kan langhter ngai dakaw. Kan u kan nau hna kan bawmh ning hna khi khuaruahhar si khi aw. Nan khua cio kan khua cio kha tuak hmanh u kan hei sersiam ning khi khuaruahhar si cu. Khi vialte kan bawmhmi hna khi na nunnak caah siang duh lo in um law nang aho nih dah an in ti khawh hlei lai? Ah ka siang lo ti law na chim lo zong le kua lo in um law aho nih dah kan in sik khawh hlei lai? Sinain siang ngai na nu le na pa na bawmh hna, na u na nau na khuami na bawmh hna. Kan khua cucu kan sa kan ti, kan khua cucu kan tuah kan ti, kan peng ah cucu kan tuah kan ti. Atu kan ram buai hnu zongah zeitluk in dah nan re theih cio si lo mei? A kan kip in hehchat tiah kan ti. Zei he dah a hram kan bunhter? Bawipa nih a kan pekmi nuntharnak nih a chuahpimi theitlai a si ti kha kan zumh hrimhrim lai. Amen. Zakia uar umnak cu ka pei si kha. Mi sifak kha hnarcheu. Mirum a si ti cu mu si lo mei. Kha lio ngunkhuai bawi cu a rum lai cu fiang ko cu. Kha a rummi vialte hnarcheu bak a van cheuh hna ding cu a mak kho taktak. Mitcaw batrimu te hna kha an i tel lai tiah ka ruah ko. A cheuhmi hna kan mu. Si lo mei. Kha kai awk hlawh a si cu aw. Mitcaw caah khan hehchat tiah mi kutdok in a rak nungmi si cu. Kha bantuk mi sifak pawl kha Zakia i a cheuhmi hna nih khan a van phanh hna lai tiah ka zumh ko. Hnar cheu bak cheuh hna lai ti. A rak hlenmi hna kha letli cham hna lai ti. Kha hrawng ah cun an i hlawk taktak lai kha hrawng hrang i hlenmi hna tampi hlen hna lai cu fiang ko cu. A cham zong cham hrimhrim hna lai. A konglam kan thei ti lo, Zakia kong kan thei ti lo nain kan theihmi chun nih khan tam tuk a kan thlenter cang cu. Amen. Zakia bantuk lawngte pe kan si ko cu, mihlen hmang lawngte pe kan si ko cu. American cozah hna kan hlen ning hna kha, UNHCR hna kan va hlen ning hna kha tuak hmanh u ca. Kan hlen dih ko hna kha te. Kan tuanbia kha hlennak in a khat ko. Tuanbia pei kan kan hlen tuk le kanmah kan tuanbia lila zong kan theih ti lo cu si lo mei. Kanmah tuanbia kan min zong kan thei ti lo cu te. A kum a sau deuh cang le kan i chingchiah sawh le si kan min kan thei ti lo. Kan naupa hna cu an chung tein January ni khat lawng te an chuak dih cu. A kum lawng kha ai dang le a ni le thla cu ai khat dih cu. Ca chung ai ṭial cang ahcun zumh lawk ṭha ti lo cu. Zumh ve ko cu. Oh, kha lawng te kha kan si. Kei zong ka si ve ko, nan nih zong nan si ve ko lai. Tlawm le tam lawng si lai. Kha zong kha Bawipa sinah kan ap lai. Amen. Bawipa sinah kan ap lai i ka tuanbia zong hi, ka sining zong hi, ka ram i ka luh ning zong hi, ka pa nangmah duh lo ning um ahcun ka ngaithiam tiah kan ti bak ding kha biapi tuk. Ngaihthiam kan hal hnu hnu cu a kan ngaihthiam bak. A tangmi cu zeidah a si? Hmape lawng tang cang lai. Moses kha a ngaihthiam le dawh mithat lai nawng tiah an ti ti lo cu. A thah le a lai lawnnak kha a ngaihthiam ruangah khan a tlau maw a tlau lo. Sihmanhsehlaw Pathian mit ah khan do tla cang i Israel mi hna hruaitu ah a ser ko cu. Paul zong kha Khrihfabu a rak hrem lio ah khan Damascus hauka Bawipa nih zeiti kha zei ruangah dah na ka hrem a ti ko cu. Zei ruangah dah na ka hrem a ti cu te. Mi hremmi pa pei si kha, mi thatmi pa pei si kha, mi thong a thlami pa pei si kha. Hmanhsehlaw a ngaihthiam hnu ahcun dotlami ah cang ko cang. Hallelujah. Nihin ni tiang ah hin Paul kha mithat pa tiah kan aupi ti tung lo. Paul kha Pathian nih a dawtnak kong ka pe kan kan chim ve ko cu. Nihin ah hin Bawipa nih an ngaihthiam cang caah khan na tuanbia kha cu tuanbia a um peng ko lai nain an ngaihthiammi na si cang ti kha kan theih hau. Amen. Kan tuanbia hrimhrim kong ah hin Bawipa ngaihthiam kan hal hau. Cucu pei mat, Zakia nih a kan cawnpiak cu. Khat tluk i sualmi pa kha pei a ngaihthiam le hi pa inn ah hin khamhnak a tlung. Amah hi Abraham tefa zong si ti lo. Leklak a tho ve le. Bawipa ka hlenmi hna an um ahcun letling ka cham hna lai. Misifak an um ahcun hnarcheu ka cheuh hna lai ti cu. Nang le kei zong hi cucu kan si. Amen. Zakia kong kan chim tikah khan midang kong pi si lo nangmah le keimah kong kha rak si cu. Ace Zakia na ke sual deuhmi kei nu kei pa hi pei Bawipa na ka ngaihthiam le kai lawm tuk ee. A tangmi ka nunnak cu nangmah he kan i ton hlan lo cu nangmah na duh ning tein ka nung lai. Nangmah duh ning tein ka cawl ka cang lai tiah kan i ap peng kha a rak biapi tuknak si. Hallelujah. Bawipa khuaruahhar a sinak cu a damter hnu hna in khin dakaw kha damnak tu kha kha sualnak kha va tuah ti hlah. Na nunnak tu kha midang caah va hmang tiah ti lengmang cu. Zawn a ngan pariat kha zoh hmanh law pakhat in hleikhat na rel si ahcun lung in cheh dingmi minu pa he an, an sual lio an tlaihmi pa kha dakaw an tlaihmi nu kha dakaw a ngaihthiam ko cu. An tlaih an tlaihmi kha nu si le Nu lawng cu sual khawh si lo cu a si lo mei. Pa kha ai tel ve hau le pa kha a tlaitu hna khan ma ai tel chih hnga ti kha a ka ruahter ngai le nan ruat bal cio dak maw? Si tak cu si lo mei. Pa kha a zaam manh ma si hnga maw a tlaitu ah khan thla ai tel ve lawlaw hnga ti kha ruahter ngai. Hmanhsehlaw kha nih a chim duhmi cu zeidah a si? Jesuh Khrih i a ngaihthiamnak kha si. Sual tuah bal lomi nih chep hmasa u a ti. Sual ka tuah bal lo timi pawl nih chep hmasa u ti. Thiang Thlarau nih dakaw kha khan lungtum ai putmi pawl kha a va sawh chih hna cu an thinlung kil ne tiah mi hrokhrawl pa nangmah hi mi, mi nu na na sual deuh hi a zei lungtumpi cu nai put ve lung in cun midang cu cheh na va timh hna nangmah ka pei misual na si kha ti kha Thiang Thlarau nih a va bengh hna i an peng cu lungcheh dingin sual phawt dingin nizan ah khan na tuah ṭheo kha ti ni ah na tuah kha tlaziam tein cun na vai ṭhutter na sual kha ti kha hehchat tiah sual a kan phawt i kan Bawipa nih zeiti hei hi nu hi sual lo zei ruangah ka thisen in ka tlanh cangmi si Hallelujah. A sualnak vialte ka thisen in cross ka tuah cang e. Cross ka tuah cang e a ti. Ka ka khuika dah na va chim ve lai nai lawmhnak kha na na thlalang hmai khan na va chim lai. Ka sualnak hi na thisen in cross na tuah caan kai lawm tuk e. Na min bak kha va chim ko mah le mah min chim khi nan ning zong zak men lai lan na mah ve ah thlalang nai bi ahcun ahohmanh nih an in hmu hlei lo le si lo mei va au law oh nu hi na thisen in cross ka sualnak vialte cross na tuah dih cang caah hin kai lawm tuk tiah na va chim ka chim ve ding kan rian si amen u le nau hna Peter nih Pathian fapa Messiah na si a timi hi nihin tiang hi a si ko dakaw. Tuzan tiang zong hi si ko, tuzan tiang zong ah hin nangmah le keimah caah hin Pathian Fapa Jesuh Khrih Messiah hrimhrim a si ko. Cucu na nunnak in na tep ve maw? Na nunnak in hin nai tlaih ve maw? Na nunnak in na sehchih ve maw? Zingkan zanlei tiang na tuah hin Bawipa Jesuh Khrih ka bawi hrimhrim na si ko tiah na ti ngam ve maw? Nan thinlung hrimhrim na nunnak hrimhrim in na ti maw? Cucu challenge an tuahtu Thiang Thlarau nih bia an halmi si. Jesuh Khrih ah nai lawmh deuhdeuh ahcun Jesuh Khrih na zumhnak ah nai fian deuhdeuh ahcun ahodah ai lawm bik? Bawmtu Thiang Thlarau ai lawm bik. Hallelujah. Bawmtu Thiang Thlarau ai lawm bik. Bawmtu Thiang Thlarau cu zei ah dah a cawl? Jesuh Khrih kha sunparnak na pek deuhdeuh tikah kha si. Jesuh Khrih kha sunparnak na pek deuhdeuh lai i Thiang Thlarau ai lawm deuhdeuh lai. Jesuh Khrih kha a chim hmanh na chim huam lo ahcun Thiang Thlarau hi a cawl tuk lai lo kan theih ding cu. Amen. An i ṭhen lo cu kan theih ding cu. Bawipa nih zei ti? Johan chungah timi cu bawmtu Thiang Thlarau a ra lai i ti. Ka pa nih a vun thlahmi Thiang Thlarau kha nan sinah phan lai i keimah nih kaan chimhmi hna kha an fianter hna lai e. Amah nawl in amah kong kha chim lai lo ti. Keimah kong tu kha sunparnak a pek lai i keimah tu kha sunparnak a ka pek lai i kaan cawnpiakmi hna kha an fianter hna lai ti. Amen. Cacun Bawipa Jesuh he nai pehtlaihnak kha na fiang taktak maw tu hi? Na fiannak ding cu na thlalang hmai hna kha si lai. Zingfate i sunparnak na pekmi hna kha si lai. Amen. Thisen kong hi tam deuh ka chim te lai la mu. Atu i tuzan ah na tuah dingmi cu Jesuh thisen man ka si ti kha si ko. Na thisen in na ka cawk cain kai lawm tuk. Na thisen in hin ka sualnak vialte cross na tuah dih caah hin kai lawm tuk. Na thisen in hin zungzal hmunnak ding caah hin na ka hruai caah hin kai lawm tuk tiah nangmah le nangmah kha nai chim lai i sunparnak Bawipa na pek lai. Amen. Khakhat te kha a sunglawi tuk. Zeidang zeidang in kan thokmi khi a ping a pang a kal tawn. Jesuh Khrih i kan thokmi cu biatak a si. Hallelujah. Jesuh Khrih i na thokmi cu biatak a si lai. Zing fate zan fate Jesuh Khrih i na thok i Jesuh Khrih na donghtermi cu biatak a si zungzal lai. Kha nunnak te kha Thiang Thlarau zong ai lawm, Pa zong ai lawm, midang ca zongah an i lawm. A sullam a neimi nunnak a si. Cacun Jesuh Khrih hi Pathian Fapa Messiah hrimhrim a si ti hi tuzan i kan thawngṭha a si i kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Si kan i lawm si ahcun apnak kan nei lai i nan kedan kha nan umnak cio rak i chiah u law hlasatu le music pawl kha ka le rak kai u law ti atu hla nan kan thim piakmi kha hla kan sa lai i cun hla kan sak pah khan hmai ah hin mi tlawmte kan si ko lai hmai ah hin kan i tlum dih ko lai i hmai ah nan hong chuak lai i ti cun cun apnak thlacamnak kan nei lai kan ap dingmi cu dah si ti ahcun Bawipa tuzan ah ka theihmi chungin hin thlarau lei ah Jesuh Khrih kong ah fek te ka dir khawh nakhnga nangmah kut ah kai ap ti kha si ko. Tawi tein kan i ap lai i keimah donghnak thlacamnak kan caan kan dihter lai mu. Hla kha.